Mejuah-juah man bandu kerina kam warga GBKP, i japa pe kam ringan. Berikut jumpa ka kita i bas sermon perpulungen jabu-jabu guna minggu enda, tanggal 30 Maret seh tanggal 5 April tahun 2025. Ntah lit kam si rumahndu ipake jadi ingan perpulungen jabu-jabu, ntah kam pengurus PJJ, ntah teman-teman serayan Tuhan si ersikap lako mabai kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabu. Berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan sermon perpulungen jabu-jabu man bandu. Apai kam teman-teman si enda denga ikut muat bagin i bas channel enda, ula lupa subscribe-ndu gelah berkembang channel enda, janah tiap-tiap ikirimken kami video si mbaru, banci muncul pemberitahuan ntah pe notifikasi i bas handphonendu. Bage pe bagiken man teman-temanta warga GBKP si deban si langa meteh, gelah ia pe ikut tersampat i bas kehadiren channel sermon enda. Mari dage kekelengen Tuhan sibenaken alu ngoge kata Dibata si ibuat i bas Perbahanen 26 ayat 19 seh 23, janah temanta nuriken kerna Jesus man kerina manusia dalam rangka sehna Berita Si Meriah. Sibenaken alu ngogeken Perbahanen 26 ayat 19 seh 23, bagenda nina katana, "Janah bage me, o Raja Agripa, kupatuhi pengenehenen si kualoken i bas Dibata nari e. Mula-mula kuajari kalak Jahudi si i Damaskus, jenari si i Jerusalem, ras si i belang-belang taneh Judea, bage pe kalak si labo kalak Jahudi, gelah kerina jera dingen reh ku Dibata. Kuajari pe ia gelah icidahkenna arah perbahanen si mehuli maka ia enggo jera. Perbahan si enda me maka itangkap kalak Jahudi aku, asum aku i Rumah Pertoton, janah ibunuhna pe atena aku. Tapi seh i bas wari enda, aku tetap isampati Dibata. Erkiteken si e tedis aku i jenda, nuriken kerna Jesus man kerina manusia, subuk man kalak si mbelin, bage pe man kalak si meteruk. Kai si kuturiken e bali nge ras si enggo leben ituriken nabi-nabi ras Musa. E me, Mesias e harus ngenanami kiniseran seh mate, janah Ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari, gelah arah kekekenNa e banci icidahkenNa terang keterkelinen subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si deban si labo Jahudi." Seh i jenda kata Dibata. Jadi, bagi semalna kekelengen Tuhan, seh me kita ku bas penjelasen teks. Si pemena, Perbahanen 26 enda nuriken kerna pembelaan Paulus i adepen Raja Agripa i bas pengadilen. Jadi, Paulus sanga si ndai iaduken ku pengadilen, janah bahan PJJ-ta enda e me bagian arah pembelanna bage. Raja Agripa e me sekalak raja si nini bulangna e me Herodes Agung. Si inget kita i bas Pustaka Si Badia, ersura-sura ia munuh Jesus asum Jesus danak denga. Bage pe raja enda ka me si munuh Johanes Peridiken. Sieteh ras-ras Johanes Peridiken ikeret kerahungna, ras enda me pelakuna. Sementara bapa Raja Agripa enda e me Raja Agripa si pemena. Jadi si ngerana ras Paulus enda Raja Agripa si peduaken. Raja Agripa si pemena, ia ka me si munuh Jakobus, salah sada murid-murid Jesus ntah pe rasul. Arah sejarah keluarga Raja Agripa enda, enggo pasti si banci sipahami maka uga pe la mungkin sikap pengalo-ngalona nandangi pembelaan Paulus. Sebabna enggo secara turun-temurun keluarga Raja Herodes enda rate nembeh nandangi pengikut Kristus. Tentu waktu Paulus enda nehken pembelanna, uga pe labo banci sikap kal pengalo-ngalona. Si peduaken, i bas ayat 19 seh 20, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda, Paulus nerusken pembelanna. Si nuriken kai alasen Paulus si erbahanca ia ndalani geluhna bagi si dalanina genduari. Isi pembelaan Paulus enda e me ringkasen arah pesan Paulus i ja Paulus nuriken kerna pertobaten ras mulihken ku Tuhan. Jadi lit dua tema penting si ipeseh Paulus, si pemena e me tema kerna pertobaten, si peduaken tema kerna mulihken ku Tuhan tah pe berbalik kepada Tuhan. Statement Paulus e me, sekalak jelma la mungkin mulihken ku Tuhan kecuali nggit ia jera. Enda persyaratan si ipeseh Paulus. La mungkin sekalak jelma mulihken ku Tuhan kecuali ia jera ntah pe bertobat. Janah arah tindaken me pertobaten sejati e iteguhken, bage menurut pendapat Paulus. Si peteluken, i bas ayat 21 seh 23, Paulus nuriken rangkumen pembelanna. Ibedakenna alu ngataken, "Perbahan si enda me maka itangkap kalak Jahudi aku, asum aku i Rumah Pertoton, janah ibunuhna pe atena aku." Alu jelas, Paulus nuriken kebenaren i bas kasusna e. Erkiteken sura-sura mberitaken Injil Jesus Kristus man kalak si labo Jahudi me si erbahanca ersura-sura kalak Jahudi lako nangkap Paulus bage pe nuatena munuh ia. Labo erkiteken ia sekalak revolusioner secara politik, ntah pe mengancam ia secara politik, ntah pe isinggungna soal-soal Rumah Pertoton, lang, tapi erkiteken iberitakenna Injil Jesus Kristus man kalak si labo Jahudi. Selanjutna nina, "Tapi seh i bas wari enda, aku tetap isampati Dibata. Erkiteken si e tedis aku i jenda, nuriken kerna Jesus man kerina manusia, subuk man kalak si mbelin, bage pe man kalak si meteruk." 2 tahun dekahna Paulus i bas penjara. Jadi ndekah kang ipenjaraken Paulus enda. Paulus ngejapken maka tetap ia ndatken penampat i bas Dibata. Labo berupa penampat gelah ia segera bebas i bas tahanen nari. Labo bage bentuk penampat si ibereken Dibata, tapi penampat si ibereken Dibata e me merekenna kesempaten man Paulus bage pe kengasupen guna ngerana, subuk man kalak si mbelin bage pe kalak si meteruk, kerna ise kin Jesus ras kai si enggo ilakokenna. Janah sidah situhuna maka Paulus lebih tertarik nge ia ndatken kebebasen guna erberita kerna ise kin Jesus asangken kebebasen i bas penjara nari. Jadi bebas bas penjara e labo hal si penting man Paulus, tapi si penting man Paulus e me ibereken ia kesempaten erberita. Si teras-ras mimbar penjara ijadiken Paulus jadi mimbarna erkhotbah. Penjara justru kesempaten Paulus guna mabai kalak-kalak si ikut tertaban ras ia nandai Kristus. Selanjutna nina, "Kai si kuturiken e bali nge ras si enggo leben ituriken nabi-nabi ras Musa." Arah si enda ituriken Paulus maka ia nehken pengajaren si labo menyimpang arah ajaren si enggo lit. Sebab pemberitaanna tetap erpalasken pengajaren nabi-nabi. Sada lit nge anggapen ia meritaken ajaren si tuhu-tuhu mbaru, labo. Ia tetap nge ajaren si pesehna berakar i bas firman Tuhan si kalak Jahudi pe ngogesa. Erpalasken pengajaren nabi-nabi si itandai kalak Jahudi kang, bage pe erpalasken pengajaren Musa si tentu man kalak Jahudi tokoh si penting. Labo i bas tradisi ntah pengalamen rohani manusia. Jadi, ajaren Paulus enda labo rehna arah karang-karangenna saja, tapi tetap berakar. Artina itafsirkenna mulihi kai si enggo tertulis bas Padan si Dekah. Si peempatken. Selanjutna nina e me, Mesias e harus ngenanami kiniseran seh mate, janah Ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari, gelah arah kekekenNa e banci icidahkenNa terang keterkelinen, subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si deban si labo Jahudi. Arah enda ituriken Paulus telu pokok utama pemberitaanna, e me, si pemena kematen Jesus, si peduaken kekekenNa i bas si mate nari, ras pemberitan Berita Si Meriah ku belang-belang doni, alu la mbedaken apai kalak Jahudi, apai kalak si labo Jahudi. Jadi, teluna enda me pokok utama si ate Paulus iberitakenna. Si pemena ndai e me kematen Jesus, kekeken Jesus i bas si mate nari, ras meritaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni, sue ras kai si pernah iamanatken Jesus, si itandai alu istilah amanat agung, waktu kenangkihen Jesus ku surga. Enda kam nangkih ia ku surga, sanga si ndai, ipesehna amanat man kerina ajar-ajarna guna mperidiken ras meritaken Berita Si Meriah man kerina jelma ku sebelang-belang doni. Jadi arah si enda kekelengen Tuhan banci sidat maka temanta ndai nuriken kerna Jesus man kerina manusia, ntah pe dalam rangka sehna Berita Si Meriah, kita enda pe musti ngataken bujur man kalak si tangtangna marenda reh ku kutanta enda meritaken Berita Si Meriah. Adina nendu kuta Buluhawar ntah pe i samping gereja GBKP Sibolangit lit je piga-piga kuburen penginjil, banci sibayangken maka kalak si reh menginjil enda la padah lebe mulih ku kutana, jasadna pe la mulih ku kutana, oke. Jadi ia berkat i kuta nari lanai sekali pe mulih. Bayangkenndu, lit nge akapndu, terbayangkenndu bas pikirenta, bas benakta, sitadingken kuta, jenari lanai kita mulih-mulih. Sitadingken kuta guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si labo sitandai. Anak-anak perana e berkat i Eropa nari, i Jerman nari, i Belanda nari, meritaken Berita Si Meriah ku kutanta enda, asa-asa mate la mulih. Tapi bekas pemberitaanna ndai me kedungenna melala kal perubahan bas kegeluhenta. La saja secara kiniteken enggo sitandai kai kin makna keselamaten, secara kegeluhen doni pe sidah. Maka kerehen misionaris enda bersamaan ras ibabana pendidiken modern. Anak-anakta enggo, anak-anak kalak Karo sanga si ndai enggo iajari ngoge, iajari nulis, e maka iajari kerna kesehatan, iajari uga nuan-nuan, ibuka metiga gelah kalak si primitif ndai iperkenalken me man bana dunia bisnis, iperkenalken man bana uga erbinaga. E maka rata-rata tiga-tiga i lingkungan kalak Karo, e me kalak Belanda ndai mbukasa. E kap maka labo lit tiga asumsi hari Minggu. Lit nge tiga Senen, tiga Selasa, tiga Rabu, tiga Kamis, tiga Jumat, bage kin. Artina, iajari me kalak Karo ndai nandai kai si igelari alu bisnis. Jadi la saja ibaba man banta kiniteken, ibaba pe man banta kesehaten, pendidiken, ibaba pe man banta penandai kerna ekonomi. Jadi bersamaan ras si kerina Berita Si Meriah e seh e kap maka gerejanta pe gia enggo lanai je misionaris ndai, tapi metode pemberitaan misionaris ndai tetap nge ikut-ikut. E kap maka gerejanta selain beritakenna Berita Si Meriah, tetap nge ajarina ka jemaat uga gelah merdeka i bas ekonomi, secara finansial, arah CU-CU, si la teriket kita ku rentenir, la teriket kita ku bisnis-bisnis si merugiken kita, iajari nge uga kita erbinaga, uga kita nuan-nuan, tetap nge gereja berperan membangun ekonomi perpulungen bagi si tangtangna marenda Belanda enggo ngajarken man banta, penginjil misionaris-misionaris si arah Eropa nari. Tentu i bas Sehna Berita Si Meriah erkiteken tanggal 18 April enda wari peringeten sehna Berita Si Meriah man kalak Karo, enda semacam penginget ka man banta, enggo nge seh kita ku bas ujungna meritaken Berita Si Meriah enda, enggo me bias bagenda-bagenda saja Berita Si Meriah enda, enda nge kin harapenta terjeng bagenda saja, ntah tetap denga nge ndia kita erberita si meriah. Penungkunen, tetap denga nge kita erberita si meriah. Sabap melala gereja-gereja enggo ngadi erberita si meriah. Ia enggo sibuk ngurusi anggota perpulungenna saja. Lanai erberita si meriah, artina nehken berita sukacita kepada dunia, arah pemberitaan-pemberitaan, arah sikap-sikap, arah program-programta. Tentu enda me ateta sicakapken tole i bas perpulungen jabu-jabuta enda, maka kepe amanat agung Dibata ndai, beritaken, janah peridiken, jadiken kerina kalak jadi ajar-ajarku nina, tetap denga terjadi seh asa genduari. Kita kerina warga GBKP ertanggung jawab denga nge mpebelangken Berita Si Meriah, mabai kalak lako rembak ras nandai Dibata sebagai Juru Selamatna. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga catatan si banci ibahan kami, mbera-mbera catatan enda lit gunana man bandu kerina, janah ikataken kami, selamat erperpulungen jabu-jabu man banta kerina, mejuah-juah man banta.